BJP party ni hoite phai. Bigoto 3 bochor je boni karjokari wngmani, je abo riti mote mane, wngkha babe chalokma nukya, kaham babe chalokma nukya wngwi ang tini BJP ni hote tini Tipra Motha phaiwi join ni phaikha. Maya, mane bahan nina kok tongmani bahan bo maya, 3 bochor dhore maya dabi tong narwgwi tongo. Kintu ani gramo pura gram agi wngkha supply poyano twi thango, tabuk thopa thapa thangya. Aboni bagwi ang kha nangwi tini Tipra Motha phaiwi samil wngkha ta. Kalai ki jai! Tipra Motha ki jai! Khai ang tongkha thikno, ei 2 bochor jabot bong BJP no somorthon khaiwi, somorthon khaiwi. Tobe bongni karjokolap hamya thajik cherok sama haino atwino, tamo hinkhai ani aro twi bo subida khe thangliya. Agi koyekta mas thangkha, tei election pore khe thas thangliya. Hingkhe abo subida se onek bar bar sai naikha, je aro officer no bo, au ini simi hin tongo, a sujog subida manliya, wng swk khorang kotor. Ekti tubewell bai bisinsi cholak ma tongo dui tinta kami. Mane aro 10 12 ghor tongo. Twi kwrwi nwngnani twi kwrwi. Sudu o tubewell kongsa bai se kosto ni bugwi, hingkhai mo le wngna kwrwi. Hingkhai tabuk Tipra Motha o phano thangwi mansi tong. Twi rokni sujog subida tei lama o kisa wngthon. Ayang Subal Kwpra hoite Rondi oro Bimal Debbarmani para joktwi ekdom lama hamya. Lama hamya. Abo wngna rw. Ang thani kisa, ang mothani thani kisa sanjago ba ang to phaikha ang raja to agi bo raja bai tongo. Hingkhai tabuk bo raja bai tongna hwnwi asa khai ang ati phaikha. Hambai, chwng tini Gudaipara o phai sopaijak. Obo 11 Maharanipur Teliamura ADC constituency ni bisingo no khobjago. Khe chwng kwbangma lukurok bai thangnai ADC ni chongbari ni swkang malai kok salaikha. Borok oro chini Tipra Mothani prarthi ang ani sak baithangno kwplai khaiwi kwbang kuk vote bai 16,100 vote kwbang bai borok ano kwplai khai rohor laikha. Borokno hambai bo yapharkha. Phiyaba tabuk jora tei bubagrani thansa, bubagra Tiprasarokno phiyokna naharmani joto Tiprasarokno no thansa khaiwi yoknani lama naitugwi tongmano kha phurjak laiwi. Tabuk tini BJP motha yakarwi 12 nukhungni 12 nukhungni 32 voter, mane 32 voter tini BJP yakarwi tini Tipra Mothani bana romphailaikha chini joto bukhukrok, oro takhukrok, borokno chwng kok rwkha, chwng masa khe masanai, chwng man khe manai, jotono Tiprasarokno phiyoknani lama, bubagrani lamao thansa se chwng himlainai hai hwnwi abono borok. Phiyaba oro twini jwngjal, lamani jwngjal, aborokno bo chwng bahai khe first priority rwi samung tangnai, aborokno o kokrokno bo hai chwng borokno assure rwi kok sakha. Hambai.